הלכות דעות, פרק ג', הלכה א', זאגט די הייליגע רמב"ם, שמא יאמר אדם, אפשר וועט א מענטש קלערן אזוי, הואיל והתאווה והכבוד וכיוצא בהם, וויבאלד תאווה און כבוד און אנדערע נישט גוטע זאכן, דרך רעה הן, איז א שלעכטע וועג, ומוציאין את האדם מן העולם, אפרוש מהם ביותר ואתרחק לצד האחר, אפשר דארף איך מיך אינגאנצן אפזאגן פון דעם, זיך אפשיידן פון דעם, זיך דערווייטערן צום אנדערן עק, עד שלא יאכל בשר ולא ישתה יין ולא ישא אישה ולא ישב בדירה נאה, ער זאל נישט האבן קיין שייכות מיט עולם הזה, זיך אפלאזן אינגאנצן פון די זאכן. איז למעשה דא דא א הוה אמינא אז א מענטש זאל אויפהערן טרינקען וויין און נישט חתונה האבן מיט א פרוי? איז אין הגהות ר' דוד ארמי פרעגט ער א קשיא, ווי קענסטו האבן אזא הוה אמינא אז די תורה האט געהייסן מאכן קידוש און הבדלה וואס איז אויף יין, די תורה האט געהייסן די ערשטע מצוה אין די תורה איז דאך פרו ורבו. זאגט ער ווען די רמב"ם זאגט אז א מענטש האט אזא הוה אמינא, מיינט ער נישט צו זאגן תורה'דיג גערעדט, נאר מ'רעדט טאקע אין הלכות דעות, ווען א מענטש טראכט דורך די לעבן, די תכלית פון לעבן, מאכט ער עפעס א חשבון אז לעולם וואלט געזונטער געווען פאר די מענטש, פאר די נפש, פאר די שלימות האדם, אז א מענטש זאל זיך אינגאנצן אפזאגן פון די זאכן. און אפילו דאס איז נישט ריכטיג, לא מיבעיא אז מען דארף פאקטיש, איז דארף מען טאקע חתונה האבן, מען דארף עסן די פלייש און טרינקען די וויין דעמאלטס ווען מען דארף, איז עס אבער אויך א אפגעפרעגטע זאך בעצם פאר די שלימות פון די מענטש ווי די רמב"ם וועט יעצט זאגן איז אז מען זאל יא האבן אביסל שייכות מיט עולם הזה נאר צו וויסן וויפיל. און פארשטייט זיך א מענטש דארף זיך איינצוימען אין די זאכן. איז דאס וואס ער זאגט דא ולא ישתה יין, נו יין קען ברענגען גוטע זאכן, די גמרא זאגט אז יין ברענגט חכמה פאר א מענטש, עס ברענגט פיקחות, פון די אנדערע זייט יין האט געברענגט יללה לעולם, מען זעט ביי אדם און ביי נח, די חז"ל זעט מען כמה פעמים ווי זיי זענען מגנה די ריבוי היין, ס'איז דא א ווארט פון רבי הערשעלע זידיטשויבער די בעל עטרת צבי, טייטשט ער עס איין א פסוק אין שמיני, די אלע זמנים ווען ס'איז יא אויסגעהאלטן צו טרינקען וויין, זאגט ער דארט שטייט יין ושכר אל תשת, אתה ובניך אתך בבואכם אל אוהל מועד ולא תמותו, חוקת עולם לדורותיכם, ולהבדיל, א גאנצע פסוק זאגט ער אזוי, יין ושכר אל תשת, סתם אזוי זאל מען נישט טרינקען קיין וויין, דו ווייסט ווען? אפאר זמנים אין יאר. אתה ובניך אתך, ווען דו זיצט מיט דיינע קינדער ביי א שבת'דיגע סעודה, א יום טוב סעודה, א פסח, ס'איז אתה ובניך אתך. צווייטנס, בבואכם אל אוהל מועד, ווען מען קומט צו א צדיק, מען קומט צום רעבן, קומט מען אויך, מען טרינקט לחיים, מען טרינקט משקה. ולא תמותו, דאס איז ווען איינער מאכט א סעודת הודאה, קומט אויך מען זאל טרינקען וויין. חוקת עולם, דאס גייט ארויף אויף א סעודת ברית, וחוק בשארו שם. נאכדעם שטייט לדורותיכם, לדורותיכם מיינט ווען איינער מאכט חתונה קינדער, ס'גייט ווייטער המשכת הדורות. און נאכדעם שטייט אין פסוק ולהבדיל בין הקודש ובין החול, דאס מיינט מען ווען מ'מאכט קידוש און הבדלה, וואס די ביידע זאכן איז להבדיל בין קודש ובין חול. און נאכדעם שטייט ובין הטמא ובין הטהור, דאס איז פורים ווען ס'איז עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. און אויף דעם ענדיגט צו די פסוק ולהורות את בני ישראל את כל החוקים, דאס מיינט מען ווען איינער מאכט א סיום, ער האט געענדיגט א שלימות פון כל החוקים, דעמאלטס דארף מען אויך טרינקען וויין. ווייטער, ולא ישא אישה, דאס איז על כל פנים די הוה אמינא, אונז ווייס מיר אבער די מסקנא, דער אייבערשטער האט יא געוואלט, דער אייבערשטער זאגט לא טוב היות האדם לבדו, און אזוי ווי א גוטע איד האט אמאל געזאגט, אז ביי אידישקייט ווייסט מען אלעמאל אז א מענטש דארף אלעס מקבל זיין באהבה, רבי יענקל וואס מאכט איר עפעס? גוט, פיין ברוך השם, אפילו ס'גייט אים נישט אזוי גוט, אלעס דארף זיין גוט, פאזיטיוו, טראכט גוט. איין פלאץ שרייבט די תורה, ס'איז נישט גוט, זאג מיר נישט גוט, ס'איז נישט גוט. לא טוב היות האדם לבדו, איינער וואס איז איינזאם אליין, ס'איז לא טוב. ווען ווערט טוב? ווען א מענטש האט חתונה, ס'ווערט פון א פלג גוף ער ווערט א שלימות, דעמאלטס איז וירא אלקים כי טוב, דאס איז ביי די שלימות פון די בריאה. ווייטער, ולא ישב בדירה נאה, דאס וואלט געווען די הוה אמינא. ס'איז דא א אינטערעסאנטע תשובת חתם סופר אין סימן קל"ח אין יורה דעה, וואס פון משמעות דבריו קומט עפעס אויס אז ער וויל מחדש זיין, כלפי א שאלה פון א סכנה פון בויען א הויז, צוואת רבי יהודה החסיד. זאגט ער עס קען זיין אז יעצט ווען ס'איז אזוי ענג אין גלות און אידן פשוט זוכן ווי זיך מרחיב צו זיין די דירות אז מ'זאל האבן אביסעלע ישוב הדעת, איז עס מעין א מצוה פון ישוב ארץ ישראל, הייסט בויען א הויז אין חוץ לארץ, אדער אביסל מרחיב זיין די גבולות פון זיין הויז, קען זיין כמעט א שטיקעלע מצוה פון ישוב ארץ ישראל, ווייל דאס געבט אים די ישוב הדעת. דאס איז די וויכטיגקייט פון דירה נאה. חתונה האבן ווייסט מען, די גמרא זאגט בן עזאי האט געזאגט, וואס זאל איך טון נפשי חשקה בתורה, איך קען נישט חתונה האבן. אין די גמרא שטייט אז בן עזאי איז געווען א חתן, ער איז געווען א איידעם ביי רבי עקיבא. זאגט תוס' ס'מוז זיין ער איז געווען נאר א חתן אבער ער האט קיינמאל נישט חתונה געהאט, ווייל אונז ווייסט מען דאך, די גמרא זאגט ער האט קיינמאל נישט חתונה געהאט. און די בני יששכר איז דאס מסביר אויף א פלאץ וואס הייסט, אפשר דארף מען נישט דאווענען ווייל ס'איז נפשי חשקה בתורה, וואס מיינט דאס אז דאס איז א תירוץ נישט צו טון א מצוה? זאגט ער ווייל פריה ורביה קען מען מקיים זיין אויף צוויי אופנים, ווען איינער איז מחדש חידושי תורה, וואס דאס קומט פון די מח און די זרע קומט דאך אויך פון די מח, איז עס אויך אזא סארט קיום פון פריה ורביה. זאגט בן עזאי, וואס זאל איך טון אז מיין פריה ורביה נפשי חשקה בתורה, איך פיל אז דורך חידושי תורה קען איך בעסער מקיים זיין פריה ורביה. אפשר לעולם שיתקיים על ידי אחרים האט ער ווייטער געזאגט, די גשמיות'דיגע פריה ורביה איז דא גענוג נאך אנדערע מענטשן וואס קענען מאכן, אבער דאס וואס איך טו נישט יעדער איינער קען עס מאכן. דאס איז געווען זיין אחיזה, אבער אוודאי פשוט'ע מענטשן, אונז האמיר א קיום התורה וואס די ערשטע מצוה אין די תורה איז טאקע חתונה צו האבן. איז לאמיר זעהן וואס ער גייט ווייטער זאגן. אינטערסאנט איז אין ספר משמרת חיים פון רבי חיים פנחס שיינבערג האט ער א שמועס פון דעם אז לכאורה אונז ווייס מיר די גמרא זאגט אז מען דארף מהדר זיין במצוה זה קלי ואנוהו שנאה לפניו במצוות עשה לפניו ציצית נאה ס'איז דא א גירסא פון די רי"ף טלית נאה. נישט נאר די חוטי הציצית זאלן זיין שיין, די טלית אליין אויך. פארוואס? ווייל אויף דעם לייגט מען ארויף די ציצית. זאגט ער, פארוואס זאל מען דעמאלטס נישט זאגן אז א מענטש דארף זיך בויען א שיינעם הויז? פארוואס? ווייל אז די מזוזה גייט ארויף אויף די הויז, איז דאך די מזוזה מיט די הויז אזוי ווי די ציצית מיט די טלית. איז טוט ער אויף א גאנצע שמועס אז מ'זעמער ביי טלית אז איינמאל מ'לייגט ארויף די ציציות ווערט די טלית און די ציצית איינס. דאס הייסט די בגד הטלית ווערט אויך א חלק פון די מצוה. א הויז ווערט קיינמאל נישט קיין חלק פון די מצוה. די משקוף, די שוועל אויף וואס מען לייגט ארויף די מזוזה בלייבט אלעמאל נאר די היכי תמצא, אויף דעם איז דא א מזוזה. ס'מוז זיין ביתך, נאכדעם איז דא על מזוזות ביתך. אבער ס'ווערט קיינמאל נישט איינס מיט די מצוה אז מ'זאל זאגן אז מ'דארף האבן א שיינע הויז. אבער דא זאגט די רמב"ם א מענטש וואלט געמיינט אז מ'דארף טאקע זיך אפזאגן פון די אלע זאכן. ולא ילבש מלבוש נאה, מ'זאל זיך נישט אנטון שיינע קליידער אלא השק והצמר הכשר וכיוצא בהן, כגון כהני ועובדי כוכבים, אזוי ווי ס'פירן זיך אויף די גלחים, די כומרים פון די נוצרישע גלויבן, וואס זיי טענה'ן אז כדי צו זיין הייליג און דערהויבן דארף מען זיין פרוש, מ'דארף זיין אפגעשיידט פון עולם הזה, זיי האבן נישט חתונה, גם זה דרך רעה היא ואסור לילך בה, זאגט דער רמב"ם דאס איז א שלעכטע וועג און מ'טאר זיך נישט אויפפירן אזוי. איז דאס וואס ער דערמאנט דא, אז ס'איז כהני ועובדי כוכבים טוען אזוי, זאגט די יעב"ץ אין זיין ספר מגדל עוז, אז אויב איינער טוט אזא סארט הנהגה אין זיין לעבן ווייל ער גלייבט אז דאס מיינט פרישות, איז אויסער די אפגעפרעגטקייט וואס אונז זעען מיר דא און אויסער דעם וואס ער איז נישט מקיים די מצוות התורה, איז ער עובר אויף א לאו פון בחוקותיהם לא תלכו, ווייל אונז זעען מיר דא אז דאס איז אזוי ווי א חק לעבודה זרה. ווען דער בני יששכר האט געדארפט ווערן רב אין ריבאטיטש, פארציילט מען איז געווען דארט א ראש הקהל, א קנאפער תלמיד חכם, אבער ער האט זיך געהאלטן אלס דער ממונה, דער וואס דארף באשטעטיגן צי דער נייער רב ווערט אויפגענומען, האט ער געזאגט פאר די בני יששכר, אויב איר קענט מיך ענטפערן די שאלה ווערט איר אויפגענומען. ס'באדערט מיך א קשיא, יתרו איז געווען א כומר, א גלח. א גלח טאר דאך נישט חתונה האבן. וויאזוי האט יתרו געמעגט חתונה האבן? פארשטייט זיך ער האט געהאט א ווייב. די בני יששכר האט געזען מיט וועם ער האט צו טון האט ער געזאגט, אה, ס'איז א גוטע קשיא, אבער איך האב א גוטע תירוץ פאר אייך, ס'איז געווען קודם מתן תורה, ממילא האט ער געמעגט, און ס'איז זייער געפאלן פאר די ראש הקהל און מ'האט אים אויפגענומען. און דאס איז די דרך פון די כומרים, אונז דארף מען געדענקען אבער אונזער הייליגע אידישע תורה וואס אונז האבן באקומען, כלל ישראל האט גאר אן אנדערע מסורה אין דעם, פונקט פארקערט, פון אלע תרי"ג מצוות וואס אונז האמער, די ערשטע מצוה אין די תורה, פרו ורבו, ווייזט אויס אז דאס איז א קדושה, דאס איז נישט קיין זאך מיט וואס מען דארף זיך שעמען אדער באזייטיגן, ס'איז נאר אז מען קען עס אויסנוצן באופן ווי מען פירט זיך אויף בדרך וברוח התורה, אוודאי ווערט עס א קדושה. זאגט די הייליגע רמב"ם, גם זו דרך רעה היא ואסור לילך בה, מען טאר זיך נישט אזוי אויפפירן, המהלך בדרך זו נקרא חוטא. שהרי הוא אומר בנזיר שטייט ביי נזיר וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש, פון דעם וואס ער האט געזינדיגט, מיט וואס האט ער געזינדיגט? באמת פשוט פשט אז מ'קוקט אריין אין פסוק, דאס גייט ארויף ווען א נזיר האט זיך מטמא געווען למת, און די תורה זאגט על כל נפשות מת לא יבוא, אבער די חזל דרש'ענען שוין אז דאס וואס עס שטייט אשר חטא על הנפש גייט אויך ארויף אויף זיין עצם נזירות וואס ער האט אויף זיך מקבל געווען, אמרו חכמים זאגט די גמרא אין נדרים, ומה אם נזיר שלא פירש אלא מן היין, נאר פון וויין האט ער זיך אפגעזאגט, צריך כפרה, המונע עצמו מכל דבר ודבר, על אחת כמה וכמה, איז אוודאי אז ער דארף האבן א כפרה. לפיכך ציוו חכמים שלא ימנע אדם עצמו אלא מדברים שמנעתו התורה בלבד, ער זאל זיך נאר אפהאלטן פון צו טון זאכן דאס וואס די תורה האט גע'אסר'ט, ולא יהא אוסר עצמו בנדרים ובשבועות על דברים המותרים, זאכן וואס בעצם איז מותר צו טון, כך אמרו חכמים. אזוי שטייט אין ירושלמי נדרים, לא דייך במה שאסרה תורה, ס'איז דיר נישט גענוג, אין די תורה איז נישטא גענוג לאווין, זאכן וואס מען טאר נישט טון, אלא שאתה אוסר עליך דברים אחרים. ובכלל הזה אלו שמתענין תמיד אינם בדרך טובה, זאגט דער הייליגער רמב"ם, די וואס פאסטן אלעמאל, דאס איז אויך נישט קיין דרך טובה. ואסרו חכמים שיהא אדם מסגף עצמו בתענית, א מענטש טאר זיך נישט פייניגן מיט תעניתים. ועל כל הדברים האלו וכיוצא בהן, אויף די אלע סארט זאכן ציווה שלמה, ואמר זאגט ער אין קהלת, אל תהי צדיק הרבה, זיי נישט אזא צדיק אזא פרומער, ואל תתחכם יותר, זיי נישט קלוגער, למה תשומם, פארוואס זאלסטו ווערן א איינזאמער מענטש, א בודד, איינער וואס האט נישט קיין שייכות מיט מענטשן, ווייל דאס איז אטאמאטיש אזוי, אזא מענטש ווערט א אינו מן הישוב, דא עסט ער נישט, דא האט ער נישט קיין שייכות מיט מענטשן, ער זוכט, ער קריכט אויף גראדע ווענט, און ער קומט נישט אן צו זיין א נארמאלער מענטש, א גברא בגוברין, דאס מיינט למה תשומם. איז דער רמב"ם דערמאנט דא אז די חכמים האבן גע'אסר'ט שיהא אדם מסגף עצמו בתענית, די גמרא זאגט טאקע אויף דעם כל היושב בתענית נקרא חוטא, ווערט אנגערופן א זינדיגער מענטש, און מען ווייסט אז תלמידי בעל שם טוב האבן דאס אויך אריינגעברענגט אביסל מער, אביסל צו באזייטיגן תעניתים, וואס כאטש אפילו על פי אריז"ל איז דא א ענין פון אויף יעדע חטא און אויף יעדע נדנוד חטא קל איז דא א ענין פון כך וכך תעניתים, מתקן צו זיין די סארטן פגמים, אבער מען האט אויפגעטון אז דורך לימוד התורה און עבודת השם איז קען מען אויפטון, בפרט אין שוואכערע דורות ווען די תענית קען אמאל זיין יצא שכרו בהפסדו, איז דא א טייטש פונעם הייליגן חוזה פון לובלין, חכמים המה להרע ולהיטב לא ידעו, פשוט מיינט עס, מען רעדט אזעלכע מענטשן זענען חכמים, אויף שלעכט צו טון קען ער זייער גוט, אבער ער ווייסט נישט וויאזוי גוט צו טון, האט דער חוזה געטייטשט, מען רעדט דא פון מענטשן, זיי מיינען מען קענען דינען דעם אייבערשטן נאר דורך להרע, שלעכטס טון פאר די גוף, די גמרא זאגט, להרע או להיטב, די גמרא דרשנ'ט ביי שבועה, להיטב מיינט ער שווערט שאוכל, ער וועט עסן, להרע שלא אוכל, זעט מען ס'גייט ארויף אויף פייניגן די גוף, זיי זענען חכמים להרע, זיי כאפן אבער נישט אז מ'קען דינען דעם אייבערשטן מיט א להיטב, להיטב לא ידעו, דו קענסט עסן און טרינקען, זיך אנזעטיגן, און זיין אן ערליכער איד. ר' משה לייב סאסובער האט געטייטשט, אוילים מדרך פשעם ומעוונותיהם יתענו, אוילים די נארישע מענטשן, זיי מיינען אז מדרך פשעם מען וויל זיך אפזאגן, מען וויל תשובה טון פון די פשעים, מוז מען עפעס פאסטן, מעוונותיהם יתענו, ווען זיי זאלן פארשטיין וואס תענית דיבור מיינט, ער האט עס גענומען צו די בחינה, תענית דיבור טוט דאך אזויפיל אויף ווי פאסטן, און אזוי ווערט מען נישט שוואך, ס'איז א געוואלדיגע מעלה. אמאל איז געקומען א איד צו ר' חזקאל'ע קוזמירער, ער האט אים געזאגט ער וויל אנפאנגען צו פאסטן תעניתים, אוי דער רבי זאל וויסן וואס איך בין שוין באגאנגען אין מיין לעבן, אזויפיל חטאים עוונות ופשעים, האט זיך אנגערופן ר' חזקאל'ע קוזמירער איך פארשטיי מיך נישט, דיין נשמה האסטו שוין געהארגעט, יעצט ווילסטו הרג'ענען דיין גוף אויך, נו וואס גייסטו טון? דער הייליגער ראפשיצער דער זרע קודש זאגט, ומבשרך אל תתעלם, פון דיין גוף, פון דיין בשר, מאך דיך נישט אומוויסנדיג, דאס איז גארנישט אזוי אוועקצומאכן, דאס איז א פיקדון וואס דער אייבערשטער האט דיר געגעבן, און דארפסט היטן אויף דעם, דו ביסט נישט בעל הבית אויף דעם, אחוז דמכם לנפשותיכם אדרוש, צו האבן א געזונטע נפש דארף מען האבן א געזונטע גוף. אויף דעם האט דער הייליגער ראפשיצער געטייטשט, ובחמרא טבא דבי סחדי נפשא. זאגט ער בחמרא טבא אז מען האט א גוטן חומר, א גוטן גוף, דבי סחדי נפשא קען זיך די נפש אויך פרייען, ווייל א מענטש כדי. ער זאל קענען דינען דעם אייבערשטן, ווי דער רמב"ם וועט שפעטער זאגן אין די קומענדיגע פרק, ס'איז נישט מעגליך צו זיין א עובד השם אויב מ'האט נישט א גוטן חומר. קומט אויס פאר אונז פשוט'ע מענטשן קריצי חומר, אוודאי געווען דרכים וואס צדיקים האבן געהאט, זענען טאקע געווען מופשט מעלמא הדין, במיעוט אכילה במיעוט שינה, פאר פשוט'ע מענטשן, ניין, לאמיר זיך נישט נארן, מען פילט יא א טעם אין עסן, מען דארף יא זיין אויסגערוהט און אויסגעשלאפן, מען דארף נאר וויסן וויפיל און וויאזוי. אזוי האט געזאגט איינער אמאל בדרך מליצה, עפעס א יונגערמאן זאגט ער, איך האב שוין געהערט פינף טעמים פארוואס מען עסט קוגל שבת, אינטערסאנט אבער אז אין די קוגל וואס מען געבט מיר אין שטוב איז נישט דא קיין שום טעם. א מענטש שפירט א טעם אין עסן, יא, רבי אביגדור מילער פלעגט זאגן, אונז זעמיר נישט יעצט אין די עבודה זאגט ער פון ווייניגער שפירן א טעם, מער, מען זאל באזאלצן די עסן שטארק אז ס'זאל זיין ביטער, לאמיר אונז הנאה האבן פון די עסן, און לאמיר לכבוד דעם מאכן אן ערליכע ברכת הנהנין פארדעם, און א ערליכע ברכת המזון נאכדעם, און דאנקען און לויבן דעם אייבערשטן מעומק ליבינו אז הזן את העולם כולו בטובו בחן בחסד מ'איז זיך מתבונן די ווערטער טאקע ווייל ס'איז געווען די מענטש אזוי אפעטיטליך, ער האט אזוי ליב געהאט די עסן. אוודאי איז דא דרגות, א חסיד, חסידים אנשי מעשה וואס ארבעטן זיך אויס און מ'איז מרחק און מ'טוט ווייניגער. נו, קדש עצמך במותר לך איז א זאך וואס האט נישט קיין גבול און קיין שיעור. אבער דער רמב"ם געבט אונז אביסל א בליק וויאזוי א מענטש דארף זיך אויפפירן. אל תתחכם יותר למה תשומם, זיין א מענטש צווישן מענטשן, אבער טו נאר וויפיל דער אייבערשטער פארלאנגט און וויאזוי דער אייבערשטער פארלאנגט עס. זאגט דער הייליגער רמב"ם הלכה ב', צריך האדם שיכוון ליבו וכל מעשיו כולם לידע את השם ברוך הוא בלבד, אלעס וואס ער טוט זאל זיין מיט א מטרה צו זיין נאנט צום אייבערשטן און משיג צו זיין דעם אייבערשטן, ויהיה שבתו וקומו ודיבורו, זיין זיצן, זיין גיין, זיין רעדן, הכל. לעומת זה הדבר, אלעס זאל זיין אויף דעם מין מהלך. כיצד, וואס מיינט מען דאס, כשישא ויתן או יעשה מלאכה ליטול שכר, ווען א מענטש טוט האנדלען אדער ער ארבעט כדי צו ווערן באצאלט. לא יהיה בליבו זאל ער נישט אינזין האבן לקבוץ ממון בלבד בלויז אויף צו מאכן נאך אפאר דאלער אוועקצולייגן, אלא יעשה דברים האלו כדי שימצא דברים שהגוף צריך להם, כדי ער זאל קענען טרעפן זאכן וואס די גוף דארף האבן, מאכילה ושתיה, ער דארף האבן געלט כדי צו עסן און טרינקען, וישיבת בית, ונשיאת אשה, ער טוט תכלית'דיגע זאכן, ער זאל קענען טון עפעס וואס ער דארף פאר די גוף. יעצט די אמת איז, אויב א מענטש בלייבט ביי די מחשבה, איז ער כולו גשם. ער מאכט געלט כדי צו קענען עסן, און כדי צו קענען האבן א הויז. אבער אזוי ווי מען האט געטייטשט סביב רשעים יתהלכון, אז מען פרעגט פון א פשוט'ע פויער, זאג מיר פארוואס עסטו? וואס הייסט מען דארף עסן צו האבן כח צו ארבעטן? אהא, פארוואס ארבעטסטו? אה, מען דארף ארבעטן צו מאכן געלט. און וואס דארף מען געלט? צו עסן. און וואס דארף מען עסן? צו קענען ארבעטן. קומט אויס ס'איז א גלגל החוזר. סביב רשעים יתהלכון, ער קומט נישט אן צו קיין שום תכלית. אן ערליכע איד אז מען פרעגט אים, פארוואס עסטו? צו האבן כח צו דאווענען. פארוואס דאווענסטו? דאס איז רצון השם, דאס גייט נישט א גלגל החוזר. וואס ער טוט איז בכל דרכיך דעהו, אלעס איז אנגעקומען צום אייבערשטן. איז דאס זאגט דער רמב"ם דא. ער זאל נישט אינזין האבן סתם אוועקצולייגן געלט, נאר טון תכלית'דיגע זאכן, ישיבת בית און נשיאת אשה, וואס דאס אלעס איז פאר די מטרה צו דינען דעם אייבערשטן, וכן כשיאכל וישתה ויבעול, לא ישים בליבו לעשות דברים האלו כדי ליהנות בלבד, עד שנמצא וועט עפעס אויסקומען, שאינו אוכל ושותה, אלא המתוק לחיך, נאר וואס איז אים זייער זיס אין מויל, ס'איז בא'טעמ'ט, ויבעול כדי ליהנות, דאס איז נישט די וועג, אלא ישים על ליבו שיאכל וישתה כדי להבריא גופו ואיבריו בלבד, צו שטארקן זיין גוף, לפיכך לא יאכל כל שהחיך מתאוה ככלב וחמור, ער זאל נישט עסן וואס ס'קומט אים אונטער, וואס איז אים געשמאק אזוי ווי א כלב און א חמור, אלא יאכל דברים המועילים לגוף, זאכן וואס זענען גוט פאר די גוף, ס'איז געזונט, ומרים ומתוקים. אמאל איז עס טאקע זיס, אבער אמאל איז עס ביטער, ולא יאכל דברים הרעים לגוף. אף על פי שהם מתוקים לחיך, זאכן וואס זענען שעדליך פאר די געזונט פון די מענטש, וועט ער קיינמאל נישט עסן אפילו ס'איז געשמאק און באטעמט אויף די מינוט. כיצד? מי שהיה בשרו חם, לא יאכל בשר ולא דבש, איינער וואס איז אים ווארעם, זאל נישט עסן די זאכן וואס ברענגט חמימות, ולא ישתה יין, כענין שאמר שלמה דרך משל, שלמה המלך זאגט א פסוק אין משלי, אכול דבש, שטייט ווייטער הרבות לא טוב, אסאך איז נישט גוט פון דעם. ושותה מי העולשין, ער זאל טרינקען וואסער וואס מען האט געקאכט אין דעם עולשין, עס איז א געוויסע סארט מרור, א ביטערע געוויקס, אף על פי שהוא מר, ווייל דאס איז יעצט גוט פאר זיין גוף וואס איז חם. שנמצא קומט אויס שותה ואוכל דרך רפואה בלבד, אויף א געזונטע. אופן, כדי שיבריא ויעמוד שלם, ער זאל האבן א שלימות אין זיין געזונט, הואיל ואי אפשר לאדם לחיות אלא באכילה ושתיה, דאס איז אלץ נאר ווייל אויף דעם דארף מען לעבן, ער עסט און ער טרינקט כדי צו לעבן, און טאקע די מאכלים וואס ברענגען אים א געזונט לעבן. וכן כשיבעול לא יבעול אלא כדי להבריא גופו, צו שטארקן זיין גוף, וכדי לקיים את הזרע, און כדי אויפצוהאלטן די וועלט ווי די גמרא ברענגט דאך די פסוק לא תהו בראה אלא לשבת יצרה דער אייבערשטער וויל ישוב העולם, און דא שטייט להבריא גופו, די גמרא אין בכורות זאגט טאקע אז דאס איז א געזונטע זאך, ס'איז דא א אורחות צדיקים אין שער האהבה וואס זאגט, ווי די רמב"ם וועט שפעטער זאגן, אז בעצם די הוצאת זרע איז א געזונטע זאך פאר די גוף. נאר וואס דען, זיין מטרה זאל טאקע זיין די נקודה פון להבריא גופו און כדי לקיים את הזרע, לפיכך אינו בועל כל זמן שיתאוה, אלא כל עת שידע שהוא צריך להוציא שכבת זרע כמו דרך הרפואה, או לקיים את הזרע. זאגט דער ראב"ד, אמר אברהם וכן למצות העונה, אם היא מקפדת. דער רמב"ם דערמאנט דא צוויי זאכן, וואס איז דרך רפואה אדער פאר די מצוה פון לקיים את הזרע, זאגט ער אדער פאר מצוות עונה. ווען די פרוי שטייט דאך שארה כסותה ועונתה. זאגט די כסף משנה, די סיבה פארוואס די רמב"ם דערמאנט עס נישט, איז אוודאי דא א זאך וואס הייסט מצוות עונה, אבער דא רעדט מען דאך אין הלכות דיעות, די תועלת פון די זאך אליין, וואס דאס איז רפואה אדער אויף זרע. איצט איז דא א זאך אין הלכות אישות, איינע פון די חיובים און פון די שעבודים וואס איז דא צווישן די מאן און ווייב און ווייב און מאן, ס'איז דא א זאך וואס הייסט עונה מיט א געוויסע זמן ידוע וואס זי קען מקפיד זיין און אויב זי איז נישט מוחל מוז זי זיך צושטעלן צו דעם, אבער דא רעדט מען מחמת די עצם הדבר, און די מעשה רוקח לייגט צו אז עס איז פשוט אז די רמב"ם האט דאס געמיינט, והא ראיה פארוואס די רמב"ם דערמאנט נישט נאך היכי תמצא, אז ווען א מענטש האט מורא ער וועט צוקומען לידי הרהור לידי חטא איז אויך דא א ענין א מצוה אז אעשה לו עזר כנגדו זאל האבן די שמירה, דעה שמצילות אותנו מן החטא, דאס איז אויך א סיבה פארוואס א מענטש האט חתונה, און דער רמב"ם דערמאנט עס נישט דא, ווייל דער רמב"ם רעדט נישט פון זייטיגע זאכן, א תועלת און א אנדערע שעבוד וואס קומט ארויס פון דעם, נאר די עצם מהות הדבר, די תכלית שבדבר איז צוויי נקודות, פון דרך רפואה און פון לקיים את הזרע. זאגט דער הייליגער רמב"ם הלכה ג'. המנהיג עצמו על פי הרפואה, ער פירט זיך אויף אויף אזא מין וועג, אם שם על ליבו שיהיה כל גופו ואיבריו שלמים בלבד, אויב האט ער נאר אינזין ער זאל זיין גוט און שטארק, ושיהיו לו בנים עושים מלאכתו ועמלים לצרכו, דאס מיינט עסן עסט ער כדי ער זאל זיין געזונט, אונז האמיר פריער געזאגט א מענטש דארף אינזין האבן צו האבן א געזונטע גוף און עסן נאר וואס איז געזונט, אבער פארוואס וויל ער האבן א געזונטע גוף? ווייל איך וויל זיין א שטארקע מענטש. און דארט ענדיגט זיך עס? פארוואס ווילסטו האבן קינדער? איך וויל האבן קינדער, ס'לוינט זיך, זיי קענען ארבעטן פאר מיר, ס'איז גוט צו האבן קינדער. זאגט ער, אין זו דרך טובה, אלא ישים על ליבו שיהא גופו שלם וחזק, כדי שתהיה נפשו ישרה לדעת את השם, ער זאל האבן די שלימות הנפש צו דינען דעם אייבערשטן, שיהא אפשר שיבין ויסתכל, ער זאל האבן שכל בחכמות, והוא רעב וחולה, אויב ער איז הונגעריג און נישט געזונט, או אחד מאיבריו כואב וואס טוט אים וויי איינע פון די אברים, אזוי אויך לגבי האבן קינדער וישים על ליבו שיהיה לו בן, אולי יהיה חכם וגדול בישראל, אפשר וועט ער וואקסן א חכם וגדול. זאגן די מפרשים פרו ורבו איז א בן ובת, אפילו ס'וועט נישט וואקסן א חכם וגדול, און אפילו ס'איז א בת, ער מיינט צו זאגן לאמיר זאגן מ'האט שוין מקיים געווען בן ובת, און ס'איז דא א מצוה פון לערב אל תנח ידך, מרבה צו זיין נאך קינדער, פארוואס? ווייל אפשר וועל איך האבן א בן חכם גדול. נמצא קומט אויס המהלך בדרך זו כל ימיו, דער וואס פירט זיך אלעמאל אזוי אויף, עובד את השם תמיד, קומט אויס אז וואס ער טוט, טוט ער דינען דעם אייבערשטן, אפילו בשעה שנושא ונותן וואס ער האנדלט, ואפילו בשעה שבועל, מפני שמחשבתו בכל, אין יעדע זאך וואס ער טוט, כדי שימצא צרכיו עד שיהיה גופו שלם לעבוד את השם, ואפילו בשעה שישן בשעת ער שלאפט, אם ישן לדעת, כדי ער זאל וויסן, כדי שתנוח דעתו עליו, וינוח גופו, כדי שלא יחלה ער זאל נישט קראנק ווערן, וואס דעמאלטס וועט זיין ולא יוכל לעבוד את השם והוא חולה, קומט אויס ער וויל אלעס פארמיידן, ער זאל בלייבן געזונט. נמצא עס קומט אויס שינה שלו עבודה למקום ברוך הוא, ועל ענין זה ציוו חכמים ואמרו שטייט די משנה אין אבות וכל מעשיך יהיו לשם שמים, אלעס מיינען דעם אייבערשטן, די קאצקער האט געטייטשט וואס מיינט וכל מעשיך, כל איז דאך א ריבוי, זאגט ער אפילו דיין לשם שמים זאל אויך זיין לשם שמים, אמאל רעדט מען זיך איין אז ס'איז לשם שמים, והוא שאמר שלמה בחכמתו בכל דרכיך דעהו והוא יישר אורחותיך. א מענטש זאל אלעמאל קענען דעם אייבערשטן, זאל האבן א שייכות, דעהו, דעת איז א לשון פון חיבור וידע האדם את חוה, אז מען קען זיך באהעפטן צום אייבערשטן בכל דרכיך, נישט נאר בשעת ער שטייט און ער דאווענט און ער זיצט און ער לערנט, ניין, אין יעדע דרך וואס ער טוט, וואס דער מענטש האט נאר צו טון מיט גשמיות, די זעלבע ווי מיט רוחניות, קען ער קענען לערנען דעם אייבערשטן כביכול, ער קען האבן שייכות מיטן אייבערשטן, והוא יישר אורחותיך, אין די ספרים איז מבואר אז דאס איז בעצם די חילוק צווישן א איד און א גוי, מען זעט להבדיל א גוי האט אויך רעליגיעזע זאכן ווי ער דאווענט און ווי ער לערנט, כמו להבדיל, אבער ווי מען קען זען קלאר אז די גוי האט נישט קיין שייכות מיט עפעס, איז עס אין גשמיות, דאס מיינט א גוי זאל טון א גשמיות'דיגע זאך מיט א העכערקייט, מיט א משמעות, ס'זאל מיינען עפעס מער ווי וואס ס'איז, דאס איז נאר ביי אידן, בכל דרכיך דעהו, א איד עסט מיט א קדושה, דאס זעט מען נישט ביי א גוי, הן עם לבדד ישכון, בדד איז ראשי תיבות בכל דרכיך דעהו, מיט דעם איז הן עם לבדד זענען זיי אליין ובגוים לא יתחשב, דאס געפינט זיך בכלל נישט דער מושג ביי א גוי, פארוואס ווען א גוי קומט צו גיין אין בית המקדש, ער וויל ברענגען א קרבן, ס'איז דא אזא זאך, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, די בית המקדש האט אנגענומען פון גוים אויכעט, אבער נאר. אן עולה נעמט מען אן פון אים. אזוי איז דא א שיטה אין די גמרא. פלא'דיגע זאך, פונקט די הייליגסטע קרבן, א עולה וואס איז כולה כליל, נעמט מען אן, און א שלמים נישט. די תירוץ איז ווייל צו א עולה קען א גוי פארשטיין. ס'איז כולה כליל, קיינער עסט נישט דערפון, ס'איז כולו לה'. אבער די מין עבודה פון כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים, מען בראט פלייש און מען עסט אויף אלע באקן, און דאס ברענגט א כפרה וואס איז מיט א געוואלדיגע קדושה, ווי תוס' ברענגט דארט אין בבא בתרא אז ווען א מענטש זעט די כהנים אוכלים בקדושה כאפט אים א הרהור תשובה, ס'גייט אים אריין יראת שמים, צו דעם פארשטייט בכלל נישט די גוי, ער קען נישט האבן קיין מושג אין דעם אפילו, דאס איז א אידישע עבודה, א הייליגע עבודה, בכל דרכיך דעהו. אין מדרש תלפיות שטייט, שטייט אין פסוק אין קהלת, הבל הבלים אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל. ס'איז א לאנגע אריכות הלשון דא. וואס איז פשט אין דעם? זאגט ער אזוי, א מענטש דארף געדענקען אז גשמיות איז הבל. אבער לויט ווי דער רמב"ם לערנט אונז דא, זאל מען נישט זאגן די גאנצע זאך איז הבל. איך האב בכלל נישט חתונה, איך גיי בכלל נישט עסן און טרינקען, ער גייט זיך מסגף זיין כל ימיו בתענית, לא זו הדרך. זאגט ער הבל הבלים אמר קהלת, שלמה המלך וואס הייסט קהלת זאגט אונז אז אלעס איז הבל הבלים. זאגט ער נאכדעם, הבל הבלים הכל הבל. אבער איינער וואס זאגט אז הבל הבלים הכל, אלעס, טאקע אלעס איז הבל הבלים, הבל, דאס אליין איז הבל. זאג נישט אז אלעס אלעס איז הבל. ס'איז נישט. מ'דארף נעמען דעם הבל און מ'דארף עס אביסל באארבעטן. אראפגנב'ען אביסל פון די הבל. יא עסן און יא שלאפן און חתונה האבן. נאר וויסן ווי איין ווי אויס, וויפיל מ'טוט, וויאזוי מ'טוט. פון די ווילנער מגיד. איז דא א ווארט, זאגט ער, א טאטע האט אמאל אויסגעלערנט פאר זיין קינד נומערן, זאגט אים, איינס, צוויי, דריי, פיר, ער זאגט אים וויפיל ס'איז, זאגט ער אים, מיין טייער קינד, נאכדעם ער קומט אן צו ניין, זאגט ער, ס'איז דא א מספר וואס הייסט נול, זירא, אפס. פרעגט די קינד, די טאטע, וויפיל איז דאס? זאגט ער, גארנישט. כ'פארשטיי נישט, ס'איז גארנישט? וויאזוי איז עס דעמאלטס א מספר? וואס איז דאס א נומער? זאגט ער אים דארפסט פארשטיין מיין קינד, בעצם די מספר וואס עס שטייט פאר זיך אליין, אפס, כלום, ס'איז גארנישט. אבער די מספר האט א געוואלדיגע שוויות, ס'האט א גרויסע משמעות. ווען מ'לייגט צו א איינזער פאר דעם איז עס צען, אז ס'איז דא צוויי פון די און מ'לייגט צו א איינזער איז עס הונדערט. מ'קען מאכן פון דעם בצירוף פון אנדערע זאכן. זאגט דער ווילנער מגיד דאס איז גשמיות, מ'קוקט אן די עצם גשמיות, ס'איז א פעולה וואס איז גארנישט, ס'איז הבל הבלים. דאס איז פון זיך אליין. אבער וואס מען קען טון, מען קען עס מצרף זיין ווען די פעולה גייט צוזאמען מיט עפעס. איך גיי יעצט עסן, נישט זאל בלייבן ביי דעם ווייל איך האב מיך געלאזט וואויל גיין. ס'איז ווייל דורך דעם גיי איך שפעטער דאווענען, איך וועל האבן די ישוב הדעת, קענען אינזין האבן ביים דאווענען, און לערנען מיט מער כוונה, מיט מער עמקות. קומט אויס האב איך עס מצרף געווען מיט עפעס, און דעמאלטס האט עס א חשיבות. אין די גמרא זעהן מיר א לשון, תורה וגדולה במקום אחד. מען זעט מימות רבי לא מצינו תורה וגדולה, האט געזאגט הגאון רב ראזענבלום דער ראש ישיבה פון שערי יושר, זאגט ער מען זעט אמאל ביי מענטשן תורה וגדולה, ער האט תורה ער האט גדולה, ס'איז אבער נישט במקום אחד, אין די זעלבע מקום, איך וויל זען אז אין די גדולה, אין זיין געלט, אין זיין עשירות, אין זיין שפע וואס ער האט, זאל זיין תורה. עס זאל זיין א חטיבה אחת אויסגעמישט, די תורה די גדולה, די גדולה און די תורה איז במקום אחד, ביי אים איז דאס נישט אפגעטיילט, ס'איז נישט אז א חלק טאג איז ער אין בית מדרש, ער דאווענט ער לערנט, ס'איז מעשר פארן אייבערשטן, און די אנדערע חלק איז ער אונטער זיין אייגענע זייגער, אויף זיינע אייגענע שעות, ניין, מען דארף דערקענען אויף א מענטש כל היום הוא שיחתי, נישט אז בפועל לערנט ער א גאנצן טאג, הוא שיחתי מיינט ער רעדט פונעם אייבערשטן, אלעס וואס ער טוט בעצם איז פארן אייבערשטן, ווי דער הייליגער רמב"ם זאגט אונז דא, בכל דרכיך דעהו והוא יישר ארחותיך.